أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu, Irkoy kaŋ a hino da a gaabo ra, a ye ka kande iri, iri wane raadiya boŋ, kaŋ ga ci Radio Dar es Salaam. Radio kaŋ boŋ alsilaamey ga doonu ka care kubay ngey wane addiina maa ga. Wo-din banda iri na salaatu daŋ annabi ga, kaŋ ga ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wo-din banda iri na bora kulu fo da alsilaamataray fooyaŋo, kaŋ ga ci assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, hunkuna iri go alsilaamataray jiiro handu hinzanta ra. Alsilaamataray jiiro handu hinzanta, a ra no iri go. A cini iyyanta wala cini iddanta. Annabi hijira ka fun Makka ka koy Madiina gonda jiiri 1438. Nangu kaŋ, insha Allah, wo kaŋ boŋ iri ga care fongandi, nga no ga ci mawlido boŋ, kaŋ iri ga bay hando wo ra boro yaŋ go no kaŋ yaŋ i ga ngey marganay yaŋ te, ka ne way annabi hayyaŋo maa ga no ngey go ga a te. Yaadin no i ga ne mo annabi baakasinay maa ga no ngey go ga a te. Boro kaŋ na yankar mo kulu si ba annabi. To, mawlido din boŋ no iri ga ba iri ma salaŋ, hala iri ma di man no mawlido go alsilaamataray se. Yalla Irkoy no n'a yaamar, sanku fa binde, da boro na yankar, i ma ne wo-din se boro si ba Irkoy, wala Irkoy diya no n'a yaamar, sanku i ma ne da boro na yankar, boro si ba Irkoy diya, wala alsilaamataray no n'a yaamar, sanku fa binde da boro na yankar, i ma ne boro si ba alsilaamataray, wala boro manci alsilaama. Iri ma maa man no mawlido fun. Alsilaamataray day, alsilaamataray daŋ alsilaamey se zaari yaŋ kaŋ yaŋ ra i ga margan, kaŋ yaŋ ra i ga farhã, kaŋ yaŋ ra i ga jingar. Alsilaamataray, a na nga zaarey daŋ. Alsilaamataray zaarey din kaŋ alsilaamataray daŋ, ngey no alsilaamataray wo ga sambu marganay zaari yaŋ, ngey no alsilaamataray ga sambu batu zaari, ngey no alsilaamataray ga sambu alsilaamataray jingar. Haŋ kaŋ manci wo-din, a si alsilaamataray guna. Alsilaamataray jingarey din, alsilaamataray ciidey din, alsilaamataray batey din, alsilaamataray zaari beerey din, a go i ra yawmul fitri wa yawmul adha. Meefeero jingaro zaaro nda cimso jingaro zaaro. Waati kaŋ borey na meehaw hando meehaw, i na meehaw hando kubandi, to kulu da meehaw hando i na meehaw ka ban, meefeero hando zaari jina, Irkoy subhanahu wa taala daŋ alsilaamey se i ma margan zaaro din ra, i ma te batu zaari, i ma farhã zaaro din ra, i ma maa kaani zaaro din ra, i ma yulwandi ngey faamiyey ga zaaro din ra. Yaadin no, waati kaŋ alhujjaajey koy Makka, i na hajjo te, hajjo ban. Waati kaŋ hajjo ban, borey koy Arfa. D'i koy Arfa, cimsa hando jirbi yagganta, cimsa hando jirbi wayanta kaŋ i ga bi ka ka Mina, han din hane alsilaamataray, a daŋ alsilaamey se zaaro din, Irkoy daŋ alsilaamey se zaaro din, i ma farhã zaaro din ra. Zaari hinko wo kaŋ se alsilaamataray no n'i daŋ se, alsilaamey kulu no yadda nd'ey, nangu kulu kaŋ ni koy anduɲɲa ra ni ga a gar. Ifo se? Anas ibn Malik sanno se kaŋ Anas ibn Malik ne: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما. Anas ibn Malik ne, Annabi jaaji ka ka Madina. Waato kaŋ Annabi hijira ka fun Makka, a koy Madina. To, kaŋ a ka Madina, a gar Madina borey gonda zaari hinka kaŋ i n'i sambu jingar zaari yaŋ jiiro ra. I g'i sambu batu zaari yaŋ jiiro ra, i ga farhã i ra, i ga maa kaani i ra. Amma zaari yaŋ no kaŋ ngey no n'i daŋ ngey boŋ se, manti alsilaamataray ka daŋ i se. Nga se Annabi n'i gar, i go ga zaarey din jingar. Kaŋ se manti alsilaamataray no n'i daŋ i se, Annabi mana fe d'ey zaarey din boŋ. Annabi ne i m'i naŋ. I m'i naŋ. Da boro te alsilaamu wo, alsilaamataray no ga daŋ ni se zaari kaŋ ni ga jingar. Alsilaamataray no ga daŋ ni se zaari beeri. Manti nin no ga laasaabu ni boŋ ga ka daŋ ni boŋ se. Annabi ne i se: "Qad abdalakumullahu bihima khayran minhuma, yawmal fitri wa yawmal adha." Annabi ne, hakiika Irkoy barmay araŋ se zaari hinka din nango ra, ka araŋ no zaari hinka kaŋ yaŋ bis'ey, kaŋ ga ci meefeero jingaro zaaro nda cimso jingaro zaaro. Ni di ngey waney kaŋ i daŋ ngey boŋ se, Annabi ne i ma fe da wo-din yaŋ. Amma i ma sambu alsilaamataray waney, i ma jingar i ra, i ma fooray i ra, i ma maa kaani i ra. Yaadin ga, meehaw jingaro zaaro, a go alsilaamataray jingarey ra. A go alsilaamataray marganey ra. Yaadin no cimso jingaro zaaro, a go alsilaamataray jingarey ra, a go alsilaamataray marganey ra. Yaadin no a go zaarey din ra, yawmul jumu'a, jumma zaaro. Jumma zaaro go alsilaamataray zaari beerey ra, marganey zaarey ra, batu zaarey ra. Sanda mate kaŋ Annabi ga ne, sallallahu alayhi wa sallam: "Inna yawmal jumu'ati iidun, fala taj'alu yawma iidikum yawma siyamikum, illa an tasumu qablahu aw ba'dahu." Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam, araŋ ma bay kaŋ jumma zaaro, a manti kala iidi zaari no, jingar zaari no, batu zaari no, marganey zaari no alsilaamey se. Nga se araŋ jingaro zaaro, araŋ bato zaaro, araŋ ma si a daŋ kaŋ nga no araŋ ga meehaw habo ra, semeeno ra nga no araŋ ga meehaw. Araŋ ma si wo-din te. Zama araŋ jingaro han no, han din hara araŋ ga hima ga farhã no. Yaadin ga, da araŋ ga ba araŋ ma meehaw naafila te, araŋ ma si a hinne meehaw ka fe d'a yaadin. Annabi ne, kala day da araŋ ga meehaw a jine ka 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 meehaw, wala araŋ ma meehaw, araŋ ma meehaw a banda koyne. Nga ka ci sanda boro ma meehaw alhamiisa, ni ma ka ka jumma meehaw, wala ni ma jumma meehaw, ma koy ka asibto meehaw. Amma jumma hinne ni ma meehaw ka taŋ, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ne alsilaamey ma si a te, zama i zaari beero hane no. Yaadin ga jumma zaaro go alsilaamataray jingarey ra, a go alsilaamataray marganey ra, a go alsilaamataray batey ra. Yaadin no a go zaarey din ra, yawmu Arafa wa ayyaamu tashriq. Arfa zaaro nda ham seeliyaŋ zaarey. Arfa zaaro, nga ka ci cimsi hando da a kay. Cimsi hando din jirbi yagganta, nga ka ci arfa zaaro. A go alsilaamataray marganey zaarey ra, alsilaamataray han beerey ra, alsilaamataray jingarey zaarey ra. Yaadin no, da cimso zaaro banda jirbi hinza kaŋ ka ci ayyaamu tashriqey, ham seeliyaŋ zaarey, zaarey kaŋ hujjaajey ga goro Mina. To, zaari hinza din mo, manti kala alsilaamataray marganey zaarey no, alsilaamataray jingaro zaarey no. Sanda mate kaŋ Annabi ga ne, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: "Yawmu Arafa wa yawmu nahari wa ayyaamu tashriq iiduna ahlal islam." Annabi ne, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, arfa zaaro da cimso zaaro da ham seeliyaŋ zaarey, kaŋ ka ci cimso zaaro banda jirbi hinza, zaari hinza, a manti kala iri wane bato zaaro no, iri wane jingaro zaaro no, iri alsilaamataray borey. Yaadin ga, a go alsilaamataray jingaray zaarey ra, arfa zaaro da ham seeliyaŋ zaarey. Yaadin ga, zaari iyye no kaŋ alsilaamataray daŋ, alsilaamey ma jingar i ra, alsilaamey ma margan i ra, alsilaamey m'i sambu batu zaari yaŋ, alsilaamey ma farhã i ra. Nga ka ci meehaw jingaro zaaro, da cimso jingaro zaaro, da jumma zaaro, da arfa zaaro, da ham seeliyaŋ zaarey, kaŋ ka ci cimso zaaro banda zaari hinza kaŋ ga dake a ga. Alsilaamataray batey zaarey ne, alsilaamataray marganey zaarey ne, wo yaŋ no alsilaamataray ga bay. Zaarey wo ga ci alsilaamataray jingaray zaarey. Wa ma siwa zalika falaysa iidan lil islami wal muslimin. Hay kulu kaŋ manci zaarey wo, manci alsilaamataray iidi no, manci alsilaamataray batu no, manci alsilaamataray marganey zaari no, manci alsilaamey wane no. Yaadin ga, da boro fooyaŋ ga te ngey boŋ se, i m'a te ngey boŋ se, amma da i ne alsilaamataray wane no, wo-din wo manci cimi no, zama manci alsilaamataray wane no. Wa innama huwa bid'atun wa dalalatun wa finnar. Zaari fo kaŋ boro daŋ ni boŋ se ka ne addiini maa ga, ka ne i ma margan a ra, ka ne i ma batu te a ra, ka ne i ma margan ka goy fo te a ra, kaŋ manci zaarey wo no, a manci kala bid'a no, darayyaŋ no, da bora mana tuubi mo, a ga hin ka te sababu kaŋ ga a daŋ nuune. Ifo sabbay se? Annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a ne, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin finnar. Annabi ne, ay kar araŋ ga, misi tajey kaŋ i ga sintin yaŋ, hari tajey kaŋ i ga daŋ addiina ra, iri nda sahaabey banda, araŋ ma mooray. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, zama hari taji kulu sintinay, hari kulu kaŋ i sintin addiina ra, a manci kala bid'a no. Wa kulla bid'atin dalala, bid'a kulu darayyaŋ no. Wa kulla dalalatin finnar, darayyaŋ kulu danji no a ga konda koyo. Irkoy Diya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a ye ka ne, wa sataftariqu ummati ala 73 firqa, kulluha finnari illa wahida. Qila man hiya ya Rasulallah? Qala man kana ala ma ana alayhi wa ashabi. Annabi ne nga al'umma, a ga hanne ka fay-fay jama jama, alsilaamey nda care, i ga fay-fay jama jama, kala i ma te jama 73. Annabi ne i kulu go nuune kala day jama folloŋ. Sahaabey ne, wo fo ga ci a follonka? Annabi ne, nga ka ci jama kaŋ go wo kaŋ boŋ nga nda nga sahaabey go. Borey kaŋ baafunay wo kaŋ boŋ nga nda nga sahaabey baafunay. To, jama din hinne no ga hallasi jama 73 ra. Amma wo kaŋ cindi kulu, i ga fun nuune. Ifo se? Zama i na goyyaŋ sambu ka ne addiini kaŋ a si Annabi nda sahaabey fonda ga. I na goyyaŋ daŋ ngey boŋ se ka ne Irkoy ganayaŋ kaŋ manci Annabi no na goyey din cabe borey se. Annabi sahaabey si goyey din bay. Ni di wala? Yaadin ga boro kaŋ ga han fo sambu ka ne nga ma beerandi, ka ne nga ma te marganay zaari, kaŋ manci wo kaŋ alsilaamataray bumbo daŋ, bora ma hamburu nga boŋ se. Yaadin no Annabi ne, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Boro kaŋ na hay fo taji sintin iri miso wo ra, haŋ kaŋ si a ra, i ga a yeeti bora ga. Ba ni na goy, i si a ta ni se. Ba ni kookari a ra, ni sinda sufuray. Ba ni tangam a se, ni sinda sufuray. Zama Irkoy mana ne ni m'a te, Irkoy Diya mana ne ni m'a te. Da ni ya ga kookari no, gurjay wo kaŋ Irkoy ne ni ma te, kulu ni ma gurjay ka te. Wo kaŋ Annabi ne ni ma te, kulu ni ma gurjay ka te, ni ma gurjay k'i kulu goy ka ban. Amma ni ma ka ga gar bora ba fo da nga ma goyey din te, amma a ma tun ka ne nga ma hay fo gana ka gaabandi kaŋ manci Annabi bumbo no na borey cabe. Yaadin no Annabi ne, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, manci ba boro bumbo ni ma haya sintin ka daŋ addiina ra bo. Ba boro fo no na daŋ addiina ra, kaŋ day manci Annabi nda nga sahaabey no na goy. To, kulu da ni na sambu ka goy, a te ni ga yaamo. Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Boro kaŋ na goy, goy kaŋ iri yaamaro si goyo boŋ, manci iri no na yaamar ka ne bora m'a te, i ga a yeeti bora ga. Ba ni wo miila ni go ga boryandi no, ba day ni diyaŋo ga ni wo ga di kaŋ ni go ga boryandi no, manci day manci Irkoy ka ci, manci day manci Irkoy Diya ka ci, to, kulu i ga a yeeti ni ga, i si baara, a sinda sufuray, kala day da a te ni se zunuba. Ni di wala? To, nga se, addiina kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na Annabi donton nd'a, addiina kaŋ Annabi du Irkoy do, addiina kaŋ Annabi na Irkoy gana nd'a, addiina din ra mawlidi si no. Sanda i ma ne, da Annabi hayyaŋo cino windi ka ka, wala annabi hayyaŋo hando windi ka ka. Day annabi a ma goy fo goy kaŋ a ma ne goy filaana wo ay go ga a goy no, ay hayyaŋo cino kaŋ windi ka ka se, wala ay hayyaŋo hando kaŋ windi ka ka se, abadan a si no. Kala day da bora taari annabi ga. Da bora taari annabi ga mo, taaro si ne, a si naaga annabi ga. Annabi ga hanan ka fun wo-din ga. Irkoy ga kande boro yaŋ mo kaŋ ga taaro bangandi. Yaadin no addiina kaŋ sahaabey ta annabi ga, addiina kaŋ sahaabey na Irkoy gana nd'a, addiina kaŋ boŋ sahaabey baafunay, nga mo ra mawlidi si no. Zama i mana bay ka du sahaaba ba afo, ba sanni ra kaŋ mana tabbati, kaŋ i ga filla ka fun sahaaba ga, kaŋ i ma ne, da annabi hayyaŋo jiiro, annabi jiiro ra annabi hayyaŋo cino windi ka ka, wala annabi hayyaŋo hando windi ka ka, i ma ne i ma margan ka goy fo te, wala i ma goy fo te, ba bora no ga a te nga hinne, a ma ne ifo se annabi hayyaŋo cino ma ga, wala annabi hayyaŋo hando ma ga. Abadan, i mana du sahaabu fo kulu kaŋ na te. Da bora gonda daliili nangu kaŋ sahaabu fo na te, bora ma kand'a, bora si du a mo, kala day da bora taari sahaabey ga, wala a ma sanni fo sambu kaŋ manci yaadin no, a ma ne yaadin no a go ga cabe. Abadan a si no. Yaadin no borey kaŋ yaŋ se i ga ne attaabi'uney. Attaabi'un, ngey ga ci sahaabey ganakoyey, sahaabey taalibey. Borey kaŋ sahaabey ga no i na ngey addiina ta. Sahaabey no n'i cawandi. Sahaabey bayra no sahaabey n'i bayrandi. Wo-din no i na Irkoy gana nd'a. Ngey mo, i mana du i ra ba afo kaŋ ne, annabi hayyaŋo cino windi ka ka se, wala annabi hayyaŋo hando windi ka ka se, ngey ma margan nangu fo, wala bora bumbo ma ye waani ka goy fo te kaŋ a ma ne wo-ne wo, annabi hayyaŋo cino ma ga no, wala annabi hayyaŋo hando ma ga no, abadan i mana du a i ra. Yaadin no atba'u taabi'iney. Ngey ga ci borey kaŋ sahaabey taalibey no n'i cawandi. Ngey mo ra i mana du ba afo kaŋ bay ka ne ngey ma margan, wala bora bumbo ma goy fo te ka ne ifo se, ka ne way annabi hayyaŋo cino no windi ka ka se jiiro ga, ngey m'a te, wala annabi hayyaŋo hando no windi ka ka jiiro ra, ngey m'a te. I mana du wo-din abadan. Yaadin ga, Annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a mana borey cabe mawlid, a mana mawlidi te, a mana borey cabe a ifo sabbay se, zama a si alsilaamataray ra sabbay se. Zama yalla nin wo, ni ga yadda i ma ne sohõ annabi no kande alsilaamataray? Annabi mo na alsilaamatara toonandi, a mana hay fo kulu tugu. Zama da boro ne a na hay fo tugu, boro ga cafar. Day i ma ne goy fo go alsilaamataray ra kaŋ alsilaamataray goy no, kaŋ i ma ne annabi wo si a bay, wala annabi mana al'umma cabe a. A ga lakkal di, a si lakkal di. To, abadan i si du a mo nangu kaŋ annabi na al'umma cabe a, wala nangu kaŋ annabi na goy, kala day bora ma haw aaya ga, wala bora ma haw hadiisi ga, ka ne yaadin no aaya go ga ci, wala yaadin no hadiisa go ga ci. Wiiza, aaya go gooru fo ra, nga mo go gooru fo ra, hadiisa go gooru fo ra, nga mo go gooru fo ra. Yaadin no sahaabey, i mana mawlidi te, i mana ci borey se ifo se, zama i si a bay, zama a si alsilaamataray ra se. Sohõ ni wane lakkalo ga ni no i ma ne, hay fo go alsilaamataray ra, kaŋ sahaabey kaŋ na alsilaamatara ta annabi ga, sahaabey kaŋ na Alkur'aana ta annabi ga, cawo nda fassara nda fahama, da annabi hadiisey wo kulu sahaabey kaŋ n'i ta annabi ga, i ma ne hay fo go alsilaamataray ra, kaŋ i ma ne sahaabey wo si a bay. Sahaabey wo mana Irkoy gana nd'a. Day bora ma ye ka ne mo alsilaamataray goy no. Bora ma ye ka ne mo a go alsilaamataray ra. To, abadan bora si du sahaaba kaŋ na a ci, wala kaŋ na goy, wala kaŋ na marganay te a se, kala day da bora haw i ga. Kala day da bora haw i ga. Yaadin no, da iri guna iri mazhabey jine borey, Abu Hanifa nga no ga ci i wane dottija. Abu Hanifa, a mana mawlidi te, a si mawlidi bay, ifo sabbay se? Zama mawlidi si alsilaamataray ra. Zama da boro ga bay haŋ kaŋ ga ci Abu Hanifa, Abu Hanifa, alsilaamataray mazhab taaca, afa jine bora no, nga no ga ci i kulu dottija. Da boro ga bay boro kaŋ ga ci bora din, boro si no alsilaamataray ra gonda hay fo kaŋ i ma ne a si a bay. I ma ne a si a bay, day i ma ne mo alsilaamataray goy no. Yaadin no bora kaŋ ga dake a ga ga ci Al-Imam Malik. Imam Malik mo mana bay ka mawlidi te, a si mawlidi bay. Ifo se? Zama a si alsilaamataray ra. Imam Malik si mawlidi bay, zama a si alsilaamataray ra. Imam Malik mazhaba si mawlidi bay, zama a si alsilaamataray ra. A si lakkal di mo, i ma ne hay fo go alsilaamataray ra kaŋ Imam Malik wo si a bay. I ma ne Imam Malik si haya bay, amma a go alsilaamataray ra mo. Wo-din si lakkal di. To, Imam Malik si mawlidi bay, a mana mawlidi te. Yaadin no Al-Imam Shafi'i, nga no ga dake Imam Malik ga. Nga mo si mawlidi bay, a mana mawlidi te. Ifo se? Zama a si alsilaamataray ra. Yaadin no Imam Ahmad, nga no ga dake Al-Imam Shafi'i ga. Imam Ahmad, nga mo si mawlidi bay, a mana mawlidi te. Ifo se? Zama a si alsilaamataray ra. A si lakkal di i ma ne, alsilaamataray mazhab taaca kaŋ anduɲɲa kulu waafaku nd'ey. I ma ne, hay fo go alsilaamataray ra kaŋ goy no, kaŋ boro ga te alsilaamataray goy, kaŋ i ma ne i si a bay. Borey din si a bay, amma boro fo ma goro waani ka ne wallahi alsilaamataray goy no, wallahi mo a go alsilaamataray ra. A si lakkal di. Imaamul Bukhari, a si mawlidi bay, a mana bay ka mawlidi te, zama a si alsilaamataray ra. Imam Muslim, a si mawlidi bay, a mana bay ka mawlidi te, zama a si alsilaamataray ra. Imam Abu Dawud, a mana bay ka mawlidi te, a si a bay, zama a si alsilaamataray ra. Yaadin no Al-Imaamu An-Nasa'i, Imaamu Nasa'i, nga mo si a bay, zama a si alsilaamataray ra. Al-Imaamu Tirmizi, nga mo si a bay, zama a si alsilaamataray ra. Ibn Hibban, a si a bay, zama a si alsilaamataray ra. Da hadiisi alfagey kaŋ cindi, borey wo no na hadiisey margan, ciitey, hadiisey kaŋ boŋ ciitey ga dira, borey wo no n'i margan i tirey ra. Nin kaŋ ga alsilaamataray bay, ni ga borey wo bay, ni g'i nangey bay, ni g'i valeerey bay. To, i kulu no si mawlidi bay. Yaadin ga, i ma ne alsilaamataray ra gonda hay fo, amma borey kaŋ na alsilaamataray asuley, deedey asuley, hadiisey kaŋ ga alsilaamataray margan, borey kaŋ n'i margan, kaŋ n'i hantum tirey ra hala i ka ga to iri do, i ma ne hay fo go alsilaamataray ra kaŋ ngey din si a bay, amma mo alsilaamataray goy no. A si lakkal di, da boro g'i bay kay, boro ga bay kaŋ a si lakkal di. Ni di wala? Yaadin ga, boro ma ni boŋ guna, ni ma bakar ni boŋ se. Yaadin no, ni ma Irkoy alhakko guna kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ga ni hã, ni ma Irkoy diya alhakko guna kaŋ Irkoy diya ga ni hã, ma si te wo kaŋ Irkoy si ba, ma si te wo kaŋ Irkoy diya si ba, ma te wo kaŋ Irkoy na ni yaamar a ma wasa ni se, ma goy wo kaŋ Irkoy diya na ni yaamar a ma wasa ni se. Ni di wala? Nga se, Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, da ni na bora hã, mawlido wo kaŋ se ni go ga faasa, kaŋ se ni go ga ne ni ga a daŋ alsilaamataray ra wo da gaabi-gaabi, i ga ne a si no, ni ma ne a go no. Ni ma ne boro kulu kaŋ ne a si no cafari no. Boro kulu kaŋ ne a si no, ni ma ne zinayze no. Boro kulu kaŋ ne a si no, ni ma ne bora a si ba annabi no, bora annabi ibare no. Da i na ni hã, i ma bora hã, i ma ne bora se, to, mawlido din teeyaŋo, alsilaamataray goy no wala manti alsilaamataray goy no? Gomni no wala manti gomni no? Da a ne manti gomni no, yaadin ga bora ma naŋ ka fulanzam, i ma ci ngey banda borey se, kaŋ yaŋ go ga miila cimi no, i ma ci i se i ma naŋ ka fulanzam. Da bora ne, hã'a, alsilaamataray goy no, gomni no, iri ga bora hã, iri ga ne, yalla annabi ga a bay wala annabi si a bay? A si fay alhaali hinka. Da a ne annabi si a bay, iri ga ne wo-din taari no. Zama annabi no kande alsilaamataray. A si hin ka te hay fo ma go alsilaamataray ra, kaŋ annabi din kaŋ kande alsilaamataray si a bay. I ma ne mo a go alsilaamataray ra. Yaadin ga bora ga taari. Da a ne, hã'a, annabi ga a bay, iri ma ne, to, annabi na ci al'umma se, wala a mana ci al'umma se? A na toonandi al'umma ga, wala a mana toonandi al'umma ga? Nga mo si fay alhaali hinka. Imma a ma ne, annabi a na toonandi al'umma ga, a na ci al'umma se, a na al'umma yaamar nd'a. Wo-din iri ga a hã, man no annabi na al'umma yaamar nd'a? Man no annabi na al'umma yaamar kaŋ da nga hayyaŋo cino windi ka ka jiiro ra, i ma margan nangu fo ka goy fo te ka ne nga hayyaŋo cino ma ga? Wala da annabi hayyaŋo hando windi ka ka jiiro ra, i ma care margan nangu fo ka ne annabi hayyaŋo hando ma ga no ngey go ga a te? Bora ma kande daliili mo, Alkur'an wala hadiis. Bora si hin ka du mo sanni yassa hante, bora si hin ka du hadiisi yassa hante kaŋ ga ci abadan. Kala day bora ma taari Alkur'aana aaya ga, ka ne yaadin no Alkur'aana aaya go ga ne, nin kaŋ ga a bay mo, za ni di a ni ga bay wallahi, Alkur'aana aaya go waani, wo kaŋ a go ga ci go waani. Da bora ma deeji hadiisi ga ka ne hadiisi filaana no go ga ne yaadin. Da ni, hala day ni ga hadiisa bay, da ni na laasaabu, ni ga gar hadiisa go waani, wo kaŋ a go ga ci go waani. Abadan a si no. Yaadin ga a si hin ka te bora ma du a. Da bora mana du a, iri ga ne bora se yaadin ga ni ga taari no me. Da bora ne, hã'a, annabi mana toonandi al'umma ga, amma a go no a ga a bay. Iri ma ne wo-din mo taari no. Zama iri ga hakiikandi kaŋ annabi si taari. Yaadin ga nin no ga taari. Zama annabi ne, ما تركت خيرا يقربكم إلى الله تعالى إلا بينته لكم وأمرتكم به. Annabi ne, ay mana gomni kulu naŋ kaŋ ga araŋ maanandi Irkoy, kaŋ day ga naŋ boro ma maan Irkoy, wala ni ma du Irkoy do darja fo, wala ni ma du Irkoy do sufuray fo. Ay mana gomni kulu naŋ kay, kala day ay na bangandi araŋ se, ay na araŋ yaamar nd'a. Ni mo ni ne gomni no annabi ga a bay, amma annabi mana toonandi borey do. Yaadin ga may no ga taari? Yaadin ga wo-din mo ga bora ga taari. Ni di wala? Yaadin ga bora si du fatta do. Amma da bora du borey kaŋ yaŋ si bay, borey kaŋ yaŋ si Alkur'aana daliili bay, borey kaŋ yaŋ si hadiisi daliili bay, a ga goro i game ra, a ma aaya caw i se ka taari aaya ga, ka ne aaya no go ga ne mawlidi. Wala a ma hadiisi caw i se ka taari hadiisa ga, ka ne hadiisa no go ga ne mawlidi. Bumbo da a ga bay, a ga bay kaŋ nga ga taari no. Da a si bay, alfaga kaŋ na ci a se ga bay kaŋ nga ga taari no. Wo kaŋ annabi bumbo a te nga hayyaŋo ma ga, a na borey biniyandi a ga, nga ka ci semeeno ra atinin kulu boro ma atinino meehaw. Boro ma meehaw atinin kulu. Wo no annabi bumbo te nga hayyaŋo ma ga, wo ga no alsilaamataray na borey biniyandi. Da ni ga te, ma te wo-din. Ma te wo-din, da ni ga te. Wo-din ga ci annabi baakasina. Da ni ga ba annabi wo, annabi no ga cabe ni se fonda ni ma gana. Manti nin no ga ne, ni ma fe da annabi wana ka te ni boŋ wane fo. Ni ma sambu wo-din, ni ma goy nd'a, ni ma ni banda borey yaamar da wo-din, ma ne da annabi no i ga ba, i ma te wo-din. Da annabi hayyaŋo se no i ga ba ngey ma hay fo te, i ma te wo-din. Amma za day kaŋ wo-din si naŋ boro ma borey may, wo-din si naŋ borey ma kande boro se hay fo, wo-din si naŋ borey i ma ni gana, wo-din si naŋ jaahil buuna ma boro gana, nga se wo-din wo i si gaaba nd'a gaalay. Amma da jiiro windi ka ka, annabi hayyaŋo cino windi ka ka, wala annabi hayyaŋo hando windi ka ka, wo-din no bora ga soobay ka borey biniyandi, ka ne i ma kande ya, i ma kande ya, i ma te ya, i ma te ya, i ma borey margan ka ne way, annabi hayyaŋo se ngey no ga ba annabi. Ni di wala? Yaadin ga, iri ma te wo-din se lakkal. Da annabi no boro ga ba, annabi hayyaŋo, a ma ga no ni ga ba ma hay fo te, to, ma guna wo kaŋ annabi bumbo te nga boŋ se, wo kaŋ annabi bumbo na borey yaamar i ma te, ma te wo-din da ni ya goy no ni ga ba. Amma meehawo, atin no meehawo, da ni boro na borey yaamar nd'a, ni di boro kulu si ka boro kwaara me. Nga se wo-din wo borey ba fo da i si gaaba nd'a ga. Ba bora ga a te day, a si borey yaamar ka cabe kaŋ wo-din ga ci alsilaamataray bumbo wana, kaŋ i ga te Annabi hayyaŋo ma ga. Sanda mate kaŋ Annabi ga tinno meehaw, i n'a hã, ifo se a go ga a meehaw? Annabi ne, zalika yawmun wulidtu fihi, wa yawmun bu'istu aw unzila alayya fihi. Annabi ne, a tinno zaaro din, semeno windiyaŋo wana. A manti kala zaari no kaŋ i na nga hay zaaro din ra. Zaari mo no kaŋ i na nga donton, nga ma te diyaw zaaro din ra, wala zaari no kaŋ i na Alkuraana zumandi nga ga, wala i sintin ka Alkuraana zumandi nga ga. Da ni ya ga meehaw no wo-din ma ga, wala ni ga ba goy fo no wo-din ga, te meehawo kaŋ Annabi bumbo te, Annabi na borey yaamar nd'a, ma te wo-din. Amma ni ma goro waani, borey kaŋ a tinni kulu i go ga a meehaw. A tinni kulu no i ga meehaw. Ifo se? Kaŋ se handi hanno i na Annabi hay sabbay se. Ni ma fittaw, nin wo jiiro windiyaŋo ga Annabi cino, Annabi hayyaŋo cino da a windi ka no araŋ ga marganay te. Kaŋ alsilaamataray mana cabe, Annabi mana cabe, alsilaam boro jinay si a bay, i mana goy, Annabi sahaabey si a bay, i mana goy, wo-din no ni ga te. Da i ne ni se wo-din wo kay alsilaamataray si a bay. Wo-din si alsilaamataray ra. Ba ni ga miila Annabi baakasinay se no ni go ga a te, a si alsilaamataray ra. Ni ma fittaw ka ne, hã, bora no si ba Annabi. Annabi no bora ga korna. A ka gar a tinno bumbo kaŋ Annabi bumbo cabe i ma meehaw nga hayyaŋo se, bora go ga a te a tinni kulu. Ni ma ne bora no si ba Annabi, nin no ga ba Annabi. Nin kaŋ go ga te ni boŋ ga wane. Nin kaŋ Annabi ne nga addiina ra, boro ma si te ni boŋ ga hay fo. Boro ma guna alsilaamataray wane, ma te wo-din yaŋ. Ma gurjay kaŋ ni te ka ban da ni ya ga kookari no. Ni ma ne ni si yadda, ni wo ga te ni boŋ wane. Way nin no ga ba Annabi, nin kaŋ go ga Annabi sanno kakaw. Bora kaŋ Annabi sanno no a go ga gana, ni ma ne a si ba Annabi. Ni di wala? Yaadin ga haya ka kokor day sohõ me kaanay, me kaanay nda ganda gaabay. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri fahamandi. Nga se, alsilaamataray te jiiri 350 deedandi kaŋ alsilaamataray boro kulu no si no, kaŋ ga ne da Annabi hayyaŋo cino windi ka ka, ngey ma margan nangu fo ka ne way mawlid no ngey go ga te, wala Annabi hayyaŋo hando ma windi ka ka jiiro ra day, ngey ma margan nangu fo ka ne way ngey go ga mawlidi te. I mana du a. Kala hijira jiiri 400 wo ra, kaŋ i n'a sintin noodin Égypte. Égypte kaŋ ga ci Misir no i n'a sintin. May yaŋ ka sintin? Shi'ay Fatimiyunay. Shi'a yaŋ no, ngey no n'a sintin, Fatimiyinay. Boro fo dumi yaŋ no, alfaga yaŋ no, wala manti alfaga yaŋ no? Hã, bonkooni no. Bonkooni no n'a sintin. Manti alfagey no, bonkooni no, nga no n'a sintin. Ifo se a n'a sintin? Sabab boobo se kaŋ alfagey n'i bangandi. Imma i n'a te no Annabi baakasinay se no ngey n'a te. Wo-din mo bayraykoyey ne, wo-din wo taari no. Zama Annabi wo, da ni ga ba a ra, wallahi a yaamaro ga no ni ga kay. Amma za day kaŋ Annabi bumbo ne addiina ra, boro ma si kande ni kambe hay fo ka daŋ ka ne Irkoy gana yaŋ no, ka ne ni ga borey yaamar nd'a. Annabi bumbo yaadin no a ci. Yaadin ga, da boro ga ba Annabi, wallahi doŋ ni si hay fo daŋ borey se ka ne Irkoy gana yaŋ no, kaŋ nin no ni daŋ ni boŋ do haray. Zama Annabi kutu no, Annabi yaamaro kutu no me. Annabi no ne, wa iyyakum wa muhdasatil umur. Ay kar araŋ ga misi tajey kaŋ i ga daŋ addiina ra, araŋ ma mooray. Fa inna kulla muhdasatin bid'a. Zama sintinay hari kulu bid'a no. Wa kulla bid'atin dalala, bid'a kulu darayyaŋ no. Wo no Annabi ci. Annabi na borey hamburandi nda wo-ne. Da ni ga Annabi beerandi, wallahi Annabi sanno no ni ga beerandi. Da ni ga Annabi beerandi, wallahi wo kaŋ a ne ma si te wo ni si a te. Amma wo kaŋ Annabi ne ni ma si te, nga no ni ga te. Kulu ni ma ne way Annabi baakasinay mo se no ni go ga a te. Annabi baakasinay mo se no ni go ga a te. Ni di wala? To, yaadin ga, da wo-din ma ga no i ne ngey go ga a te, i mana du bando. Wala binde, i go ga a te no ifo se? Hala i ma dondon nda kaabu kwaara borey, kaŋ ga ci annasaarey, kaŋ yaŋ ga jingar te Annabi Isa se, jiiri kulu da Annabi Isa hayyaŋo jiiro bare, i ga jingar te, i ga fee te, i ga marganay te. Ngey mo ne, hã, haŋ kaŋ naŋ borey din go ga wo-din te Annabi Isa se, ngey mo ga a te Annabi Muhammad se, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Iri ma ne, da wo-din mo no, hala a ka sohõ i mana du bando. Zama Annabi n'iri ganji, iri m'iri Iri ma dondon d'ey. Da Annabi bumbo no sambu i goyey ra goy fo ka ne iri m'a goy, wo-din iri ga a goy, zama Annabi ga ci diya. Haŋ kaŋ Annabi bumbo yaamar sunna no. Wo kaŋ a na goy, kaŋ manci hari no kaŋ ga care-care nd'a, nga mo sunna no. Wo kaŋ Annabi di i na te nga jine, a mana ne hay kulu, nga mo hala a ka sohõ sunna no. Nga se, da Annabi bumbo no guna goy fo kaŋ annasaarey no go ga a te, Annabi bumbo na sambu ka te addiini goy, wo-din a ga te addiini goy, nga no. Amma Annabi bumbo, a mana wo-din daŋ. Yaadin ga, Annabi n'iri yaamar mo, hay kulu kaŋ manci nga no na cabe iri se, iri sinda fondo iri ma sambu addiini fo boroyaŋ wane, ka ne iri ma Irkoy gana nd'a, ka tonton iri wana ga. Abadan. Annabi ne, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Laysa minna man tashabbaha bi ghayrina, wala tashabbahu bil yahudi wala nasara." Annabi ne, a si ngey ra, boro kaŋ na nga boŋ himandi nda boro fooyaŋ kaŋ manci alsilaamey. Araŋ ma si araŋ boŋ himandi nda Yahuday, araŋ ma si araŋ boŋ himandi nda Annasaarey. Yaadin ga ifo se iri ga ne iri ga te i wana dumo? Annabi ne iri ma si iri boŋ himandi nd'ey. Yaadin no Irkoy diya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a ne, "Wa man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum." Boro kaŋ na nga boŋ himandi nda boro fooyaŋ, kulu bora go borey din ra. Da day ni ne boro filaana yaŋ wana dumo no ga te, nga no ga kaanu ni se, nga no ni ga te. Ni ma fay da alsilaamataray wana bumbo, ka sambu alsilaamataray boro fooyaŋ wane, ka ni boŋ himandi nd'ey, Annabi ne ni go i ra. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, "Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar." Araŋ ma si siiri koy borey ga kaŋ yaŋ na ngey boŋ toonye da Irkoy kuta, i na ngey boŋ toonye nda darayyaŋ, sanku fa binde nuuna ma araŋ ham ka marga nd'ey. Araŋ ma si siiri koy boroyaŋ ga kaŋ na ngey boŋ toonye, kaŋ yaŋ wangu ka Annabi gana, i wangu ka fay da ngey wana ka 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 Annabi gana. Zama waato kaŋ Annabi ka, i hima no i ma fay da ngey wana, i ma ka ka Annabi gana. Kulu i wangu wo-din. Kulu araŋ wo, araŋ si canse araŋ addiina se, i goyey dumi no araŋ ga ne a ma za ka ye ka ka daŋ addiina ra koyne, alsilaamataray ra koyne. Yaadin no guna annasaarey. Nin alsilaama, nin kaŋ go ga jingar, cin fo nda zaari fo kulu ra, ni ga te sorro 17 kaŋ ni go ga ne Irkoy subhanahu wa ta'ala ma ni wa i wane addiina. Irkoy ma ni wa i wane fonda. Da ni ga alhamdo caw, ni ga ne, "Ihdina siratal mustaqim," Irkoy ni m'iri kanda, k'iri cabe fondo kayanta, ni m'iri dake a boŋ, ni m'iri tabbatandi a boŋ. Siratal ladhina, kaŋ ga ci borey din fonda, an'amta alayhim, kaŋ ni na anneema daŋ i ga, kaŋ ga ci annabi ɲammey, da borey kaŋ yaŋ na annabi ɲammey fondey gana. Amma ghayril maghdubi alayhim, Irkoy, kaŋ manci borey kaŋ yaŋ ga i dukuryaŋ fonda, kaŋ ga ci Yahuday, kaŋ yaŋ i gonda bayray, i si goy da ngey bayra. Iri si borey din fonda ga, manci borey din fonda. Yaadin no, wala daalin, Irkoy, manci mo borey kaŋ yaŋ darayyaŋ fonda, kaŋ yaŋ ga ci kaabu kwaara borey, kaŋ yaŋ jaahiltaray no i ga ne ngey ga goy nd'a. Haŋ kaŋ i du ngey boŋ ga, nga no i ga za ka daŋ ka ne addiina, maana nga no i ga Irkoy gana nd'a. Haŋ kaŋ i di, i ma sambu ka tonton Annabi Isa addiina ga, i ma ne ngey ma Irkoy gana nd'a. Irkoy, manci borey din fonda, borey din fonda ni m'iri wa nd'a. Cin fo nda zaari fo ra ni ga a ci sorro 17, ba day farilley hinne, ba day ni si ga naafila no, kaŋ ni ga alhamdu caw. To, ifo se? Alsilaamataray daŋ iri se bumbo, iri ma ceeci Irkoy ga, Irkoy m'iri wa i fonda ganayaŋ. Irkoy m'iri wa i fonda. To, ifo se iri ga ne iri ga sambu i fonda ra goy fo, kaŋ Annabi wo mana iri cabe a lay, iri ma ne iri m'a sambu ka te addiina, ka tonton iri alsilaamataray goyey ga? Ifo se? Yaadin ga, da ngey mo dondon da annasaarey ma ga no i na te, hala a ka sohõ i mana du bando. Wala binde i n'a te no ngey koytara ma gaabu se, borey ma du ka yadda nda ngey, ngey ma dabari borey se, ngey jama ma ba, borey ma maa ngey se maa ga, zama i ga ne Annabi no ngey ga ba, nga sabbay se no i na te kaŋ ga naŋ ngey ma borey may, ngey ma du borey. Sanda mate kaŋ hala sohõ borey kaŋ go ga gaabandi mawlido din ga, i bay kaŋ wo-din no ga kande ngey se borey, wo-din no ga naŋ borey ga ngey gana, wo-din no ga naŋ jama ngey banda borey ga ba, wo-din no ga naŋ ngey banda borey ga hangan ngey se. Nga se jiiri kulu i ga gaabandi a ga, nin kaŋ ne ni ga gaara a ga, i ga ni wow, i ga ni sobe, i ga haw ni ga, i ga taari ni ga, i ga ni leebandi. To, imma i na te no ngey koytara ma du ka tabbati se, borey ma du ka hangan ngey se, borey ma du ka ngey gana se. Da wo-din mo no, hala a ka sohõ i mana du bando. Zama haŋ kaŋ bora wo a daŋ, nga wo nga ma du nga koytaray ma ga. Kulu ni wo ni ga ka ka sambu ka ne ni ma ka ka te ne haray borey se addiina, ka ne doole doole ni ma te addiina, hala ba ni ma ne boro kaŋ mana ni te kulu si ba annabi, boro kaŋ mana ni te kulu cafari no, boro kaŋ na yankar kulu cafari no. Ha? Imma wo-din se no i na te. Wala binde a go bayraykooney sanney ra, wala binde i mana te kala annabi ibattaray se. Annabi ibattaray se, annabi buuyaŋo kaŋ te han din hane, wo-din no kaanu i se, nga sabbay se no i go ga a te. Zama al'umma kulu waafaku kaŋ annabi buuyaŋo te no Rabiul Awwal hando jirbi 12. Amma i ma ne annabi hayyaŋo a te no Rabiul Awwal hando jirbi 12, wo-din wo fo caraw go a ra. Wo-din alfagey na care fo a ra, alfagey mana yadda nd'a, alfagey kulu mana yadda nd'a. Ni di wala? Amma annabi hayyaŋo wo, annabi buuyaŋo wo, sikka si no kaŋ han din hane no a te, wo-din bora kulu waafaku nd'a. To, annabi hayyaŋo no i go ga farhã nd'a kaŋ bora si siira han hane no a te? Wala annabi buuyaŋo no bora go ga farhã nd'a kaŋ hakiika han hane no a te? Annabi ne mo, sallallahu alayhi wa sallam, masiiba kulu kaŋ du alsilaama, a hima no a se, a ma si to a se nga annabi buuyaŋo. Yaadin ga annabi buuyaŋo no hima ka alsilaama bine sara ka bisa hay kulu. Annabi buuyaŋo no hima ka te alsilaama se masiiba ka bisa hay kulu. To, han din hane no annabi bu, sikka si a ra. To, da boro ne, annabi hayyaŋo no ni go ga farhã nd'a, han din hane mo no annabi bu, kaŋ annabi ne nga mo no hima ka ni bine sara ka bisa hay kulu. To, man annabi buuyaŋo bine sara binde mana to? Hayyaŋo se hinne no ni ga ne ni ga farhã, amma buuyaŋo bine sara wo ni si a te wala? Da alsilaamataray no ni daŋ, wo-din boro si guna kwa ga, amma kaŋ alsilaamataray mana ni daŋ, araŋ no ni daŋ araŋ boŋ se. Boro ga ne, way, annabi no ni ga ba, wala annabi maana hayyaŋo no ni go ga farhã nd'a? To, man buuyaŋo bine sara binde? To, nga se no bayray koyey yaŋ ne, ngey wo Shi'a yaŋ no, darante yaŋ no, Fatimiyiney din, a ga hin ga te annabi buuyaŋo no kaanu i se, wo-din ma ga bumbo no i na te. Sanda mate kaŋ, waato kaŋ i na Husayni wi, Husayni bun Ali, waato kaŋ i n'a wi Ashura zaaro, ni ga ka gar borey kaŋ se i ga ne Nawaasibey, kaŋ yaŋ ga korna Ali bun Abi Talib da nga fuwo borey, kaŋ yaŋ se Husayni wiyaŋo kaanu, ni di taariyaŋ kaŋ i soobay ga te, ka ci han din hane, ka ne, boro kaŋ farhã han din hane gonda ya, boro kaŋ na ya te han din hane gonda sufuray ya-cine. Sanda ngey wo i m'a sambu jingar hane. Nga sabbay se i na hadiisi haw annabi ga ka ne annabi no ne, "Man wassa'a ala iyalihi yawma Ashura, wassa'a Allahu alayhi sa'ira sanati." Boro kaŋ a yulwandi nga wane faamiyo ga, a na nga jama kungandi han din hane, Ashura zaaro din ra, Irkoy ga yulwandi a se jiiro kulu. Jiiro kulu a si di sanday. Ni di, hadiisa wo i na haw no annabi ga, ifo sabbay se, kaŋ se han din hane no i na Husayni wi, Husayni wiyaŋo kaanu i se sabbay se, nga sabbay se, i na sanney wo haw annabi ga, ka ne annabi k'i ci, way kaŋ ga naŋ anduɲɲa borey ma zaaro din sambu jingar zaari, zama ngey ibaro han din hane no i n'a wi. I ye ka haw annabi ga ka ne annabi no ne, "Wa man iktahala yawma Ashura lam yamrud zalika al'am." Ashura zaaro din ra, nin kulu kaŋ na fina daŋ ni mo-izey ga, kulu jiiro din kulu ni si te mo doori. I ne annabi ka ne yaadin. I haw mo annabi ga no, annabi mana ci lay. Yaadin no a go taarey ra kaŋ i te annabi ga, i ne annabi no ne, "Wa man igtasala yawma Ashura lam yamrud zalika al'am." Boro kulu kaŋ Ashura zaaro ni ɲumay zaaro din ra, Ashura zaaro ma ga, to, jiiro din kulu ni si zaŋay. To, sanda mate kaŋ ngey din kaŋ se Husayni wiyaŋo kaanu, ni di i na Ashura zaaro sambu ka te batu zaari. I ne zaaro ra boro ma ni faamiyo kungandi. Annabi mo, a ne borey ma zaaro meehaw no. Ngey mo ne boro ma ni faamiyo kungandi. Borey kaŋ mana faham, ngey wo cino no i ga ne i ma te ŋwa ka kungu. A ka gar hadiisa kaŋ i ne ngey go ga gana. Hadiisa wo zaaro naanay. Zaaro naanay boro ma ni faamiyo kungandi. Man wassa'a ala iyalihi yawma Ashura. Boro kaŋ yulwandi nga faamiyo ga Ashura zaaro, Irkoy ga yulwandi a se jiiro kulu. To, boroyaŋ ne, Annabi buuyaŋo kaŋ te han din hane, wo-din farhã sabbay se no i na mawlido din te. Ala ayyati haali, hari taaco wo kulu kaŋ iri ci, afo kulu kaŋ maa ga no i ne ngey na mawlido din te, ngey din Shi'ay, a manci kala taari no, darayyaŋ no, koyne mo, al'umma zambayaŋ no. Zama ifo se i ga al'umma boro boobo daŋ, bora ma nga boŋ taabandi, wo-din maa ga a sinda mo sufuray. I ga boro boobo daŋ, bora ma nga almano wi, wo-din maa ga bora sinda mo sufuray. I ga boro boobo daŋ, bora ma faasa wo-din se, bora sinda mo sufuray. Kala day da bora du zunuba. Yaadin ga i na al'umma zamba, i na alsilaamataray zamba, i na Annabi bumbo zamba. Zama Annabi wo a baakasina ka ci ni ma fe da addiina, mato kaŋ Annabi di ka naŋ. Ni bumbo ma si kande ni kambe hay fo ka tonton Annabi wana ga, yaadin no ma si yadda mo boro fo ma hay fo tonton Annabi wana ga. Ni di wala? Waati din, saadin cine no alsilaamataray ra, i du boroyaŋ kaŋ ne ngey ga mawlidi te. I na te Ezipti, Misira no i na sintin. Ni di alsilaamataray mo, Makka nda Madina no a sintin. Yaadin ga da alsilaamataray ra no a go, doŋ noodin haray no a ga sintin. Amma kaŋ manci alsilaamataray wane no, ni di Ezipti no a ka ga sintin, Misira no a ka ga sintin. Yaadin ga alsilaamataray saabay. Sohõ a ka ga sintin no alsilaamey ra. Borey soobay ka te, boro fooyaŋ ga yadda nd'a, boro fooyaŋ si yadda nd'a. Sohõ borey ka ga fay mawlido ciine ra ka te jama taaci. Jama fa kaŋ i ne za day kaŋ manci alsilaamataray goy no, ka ci Alkur'aana mana kand'a, hadiisi mana kand'a, Annabi mana goy, Annabi sahaabey mana goy, i si a bay. Yaadin no taabi'uney si a bay, atba'u taabi'iney si a bay. Alsilaamataray mazhab taaca, i ra ba afo si a bay. Hadiisa alfagey, i ra ba afo si a bay. Hadiisa alfagey kaŋ ka ci sanda i ma ne Imamul Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud, Imamu Nasa'i, yaadin no Imamu Tirmizi, Ibn Majaha, da boroyaŋ kaŋ ga hima nda, i si a bay. Alfagey kaŋ na Annabi siira hantum, kaŋ kokor banda borey kaŋ yaŋ na siirey hantum, kala day i ma sambu i tirey ra. Za gayyaŋ waney kaŋ na Annabi siira hantum, Annabi baafuna, za sintina kala Annabi buuyaŋo, Annabi wangey da haŋ kaŋ ga hima nd'ey, Annabi andamɲammatara, Annabi waazey, i kulu ra ba afo no si mawlidi bay. Kala day kokor banda waney kaŋ yaŋ na tirayaŋ hantum wo-din yaŋ boŋ, amma boro hinne yaŋ tirey ra no i sambu, ngey din kaŋ gar mawlido sintin anduɲɲa ra, i du i ra boroyaŋ kaŋ yaŋ ga hin ga yadda nd'a. Amma ngey din boro jinay din si a bay lay. To, i ne za day kaŋ a si alsilaamataray ra, manci alsilaamataray goy no, yaadin ga ngey si yadda nd'a, ngey ga a yankar mo. Borey din ka ci sunnancey. Jama hinkanta, ngey mo haamay ga tun. Ngey mo ne, ba kaŋ a si alsilaamataray ra, manci Alkur'aani ka ci, manci hadiisi ka ci, Annabi mana Irkoy gana nd'a, sahaabey mana Irkoy gana nd'a, amma ngey wo diiyaŋo ga taali si a ra. I ne taali si a ra. Zama ngey mana du aaya kaŋ ne i ma si a te, ngey mana du hadiisi kaŋ ne i ma si a te. Borey din mo, yaadin no i ci. Ngey mo, wo kaŋ i ga ne i se, nga no ga ci alsilaamataray wo, a si kala sanda windi. Wo kaŋ Annabi daŋ a ra hinne no ga ci alsilaamataray goy. Wo kaŋ ni kande, kaŋ da alsilaamataray wo mana kande a sanni din, alsilaamataray wo mana kande a sanni, yaadin ga ni wana din wo, wo-din ni wane no, manci alsilaamataray wane no. Koyne mo, Irkoy si boro bana a boŋ. Zama alsilaamtara din no Irkoy na Annabi donton nd'a. Hay kulu kaŋ si a ra, Irkoy wo si a bay. Irkoy si boro bana a boŋ. Yaadin no, kaŋ day Annabi wo mana kande a sanni, yaadin ga bid'a no me. Annabi binde ne i ma si bid'a me. Annabi ne i ma si bid'a. Annabi ne, "Iyyakum wa muhdasatil umur, fa inna kulla muhdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala." Sintinay hari fo kulu kaŋ i ga sintin ka daŋ addiina ra, bid'a no, bid'a kulu darayyaŋ no. Yaadin ga bid'a no, Annabi binde na bid'a ganji. Yaadin no, hari no kaŋ si Annabi goyo ra, a si Annabi sahaabey goyo ra. Yaadin ga a ga furo jama darantey goyey ra. Kaŋ Annabi ne nga al'umma, "Wa sataftariqu ummati ala 73 firqa, kulluha fin nari illa wahida." Nga al'umma ga haw ka fay-fay, jama jama 73 kaŋ i kulu go nuuna kala afo. I ne wo fo ga ci afollanka, Annabi ne bora kaŋ go wo kaŋ boŋ nga nda nga sahaabey go. Yaadin ga, da iri guna, mawlido si Annabi goyo ra, a si sahaabey goyo ra. Yaadin ga, nin kaŋ na sambu ga te ni goy, ni ma hamburu ni boŋ se. Zama borey kaŋ go Annabi nda sahaabey goyo boŋ, ngey ga ci hallasantey. Nin kaŋ na wane sambu kaŋ si i goyo ra, ma hamburu ni boŋ se, yaadin ga, ni go jama darantey ra yaadin ga. Yaadin no a si mo cimandikoy fonda ra. Ifo ga ci cimandikoy fonda? Cimandikoy ngey ga ci sahaabey, da boro kaŋ na sahaabey fonda gana. Boro kaŋ na sahaabey fonda gana, mana sahaabey fonda barmay. Borey din no ga ci cimandikoy. Zama cimandikoy boŋey, ngey no ga ci sahaabey, Annabi sahaabey. Nin kaŋ i ga daŋ cimandikoy ra ga ci nin kaŋ n'i fonda gana. To, yaadin ga, za day kaŋ mawlido si sahaabey fonda ra, si sahaabey goyo ra, yaadin ga, Irkoy subhanahu wa taala sanno din ga taarandi, kaŋ ga ne: "Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Irkoy subhanahu wa taala ne: "Wa man yushaqiqir rasula," boro kaŋ na diya fo caraw, "min ba'di ma tabayyana lahul huda," hari banda mo kaŋ kanda bangay bora se, ni bay diya fonda ne kulu ni fo caraw. "Wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin," nga no bora koy ka fondo fo gana kaŋ manci cimandikoy fonda. To, "nuwallihi ma tawalla." Irkoy subhanahu wa taala ne ngey ga bora yillikisinay wo kaŋ ga a yillikisinay. Wo kaŋ ni bumbo sintina ni ga bay kaŋ manci cimi no, alsilaamataray si a bay, ni na sambu ka ne ni ma daŋ alsilaamataray ra nda gaabi, ni ga bay mo kaŋ taari no. To, kulu hino, Irkoy ga ni yillikisinay nd'a ga no, kaŋ hino, ni si di cimi kulu kala day nga. Irkoy ga ni lakkalo daabu kala sohõ wo-din day kaŋ waati din ni bumbo ga bay kaŋ manci cimi no wala, amma ni na gana nda gaabi wala, to, hino a ga to nangu kaŋ ni bina ga daabu kaŋ ni si di cimi kulu anduɲɲa ra kala day wo-din. Nga se ni ga ka gar bora go hari boŋ kaŋ a sinda daliili kulu, amma bora go ga ganda gaabay, a ga futu, a ga faasa, ka ne nga si yadda mo. Zama ifo se? Sintina a bay kaŋ taari no, amma a na gana ganda gaabay se, kala kokor banda hino, Irkoy subhanahu wa taala cabe a se kaŋ nga day ga ci cimo, a ma soobay ka gana. Zama ifo se? Sintina nga bumbo no te haŋ kaŋ ga naŋ Irkoy subhanahu wa taala na darandi. Sanda mate kaŋ Irkoy subhanahu wa taala na munafikey ciine ra: "Zalika bi annahum amanu summa kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun." Haŋ kaŋ se wo-din, munafikey si hin ka naŋ munafikitara, bi annahum amanu summa kafaru. I cimandi no, wo-din banda i cafar. Fatubi'a ala qulubihim, wo-din se i n'i biney daabu, fahum la yafqahun, wo-din se i si ga faham. I si faham, hay kulu kaŋ i ne i ma ci i se, i si faham. I ma kande i se daliili, i si faham, i si yadda. I si faham. Ni di wala? Da sanda mate kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ga ne: "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Borey din kaŋ da i na Alkur'aana gaari i ga, i ga ne, hã, taari no Alkur'aana, ngey si yadda nd'a. Da i na cimo cabe i se, i ma ne ngey si yadda nd'a. Irkoy subhanahu wa taala ne, a n'i biney daabu no zunubey kaŋ i go ga goy. Kala a to nangu kaŋ i si hin ka di cimi, i si hin ka faham nda cimi, i si hin ka yadda nda cimi. To, yaadin no. Waato kulu kaŋ ni bay haya manci cimi, ni ganda gaabay a ga ka ne ni wo kay si a naŋ, to, a ga to nangu kaŋ Irkoy ga ni yillikisinay a ga no. Hino ni si di hay kulu kaŋ ga ci cimi kala day nga. Irkoy taala ne, wa nuslihi jahannama, ngey ma bora daŋ jahannama ra, wa sa'at masira, jahannama meeriye do. Yaadin ga, da bora goro ka ne, hã'a, zama aaya kulu mana ne i ma si a te, hadiisi kulu mana ne i ma si a te. Iri ma ne i jina day, manci da alsilaamataray wo mana kande a sanni. Yaadin ga a si alsilaamataray ra, i jina no. Ihinkanta, za day kaŋ aaya kulu mana kande a sanni, hadiisi kulu mana kande a sanni, yaadin ga bid'a no. Annabi binde na bid'a ganji. Ni di wala? Ihinzanta, za day kaŋ Annabi wo mana goy, Annabi sahaabey mana goy, yaadin ga mawlido teeyaŋo si kala jama darantey wane fonda ra. Zama Annabi ne, jama hallasanta ka ci bora kaŋ go wo kaŋ boŋ nga nda nga sahaabey go boŋ. Yaadin no, za day kaŋ sahaabey wo si a bay, yaadin ga hari no kaŋ si cimandikoy fonda ga. Da a si cimandikoy fonda ga mo, yaadin ga Irkoy subhanahu wa taala ne, boro kaŋ na cimandikoy fonda fo caraw, ni na fondo fo gana kaŋ manci cimandikoy fonda, ngey ga bora yellikisinandi wo kaŋ ga a yellikisinay, hino nga day no a ga di kaŋ ga ci cimo, wo-din banda mo ngey ma a daŋ jahannama, jahannama meeriye do. Yaadin ga wo kulu ga cabe kaŋ a si no. To, jama wo-din wo yaadin no i ne. Jama fo mo haamay ga tun, ngey mo ne, taali kulu si no mawlido teeyaŋo ra, koyne mo, Alkuraana aayey ga a cabe, hadiisey ga a cabe. I du jama wo-din, ngey wo yaaruyaŋ si Irkoy ga, da jaŋ ka hamburu Irkoy yaŋ se, i ne way Alkuraana bumbo no ga a cabe, hadiisey bumbo no ga a cabe. Da i tun kaŋ aayey wo ra ka taari Alkuraana aayey wo ga, ni ma bora ma aaya caw, way mawlid daliil no nga go ga kande. Nin kaŋ ga aaya bay mo, wallahi ni ga bay kaŋ mawlidi go waani, aaya go waani, i si care banda lay. Bora ma haamay ka tun ka hadiisi caw ka ne way hadiisa no go ga mawlidi cabe. Kaŋ mo nin kaŋ ga hadiisa bay, ni ga bay wallahi hadiisa go waani, mawlidi kaŋ a go ga ci go waani, i si care banda lay. I tun ka ka taari Alkuraana ga, i tun ka ka taari Annabi sunna ga. Iri ne wallahi wo-din wo taari no, zama da day yaadin no, doŋ wallahi sahaabey no ga jin ka bay. Zama a si hin ka te boro ma kokor ka ka, ni ma faham da Alkuraana ka bisa sahaabey, wala ni ma faham da Annabi hadiisey ka bisa sahaabey. Yaadin ga fandey kaŋ sahaabey wo si a bay. Sahaabey goy mo da Alkuraana, i goy da Annabi sunna kulu. Yaadin ga sahaabey si a bay. Yaadin ga a si hin ka te boro fo ma ka ka ne way nga ma ka Kuraana ra. Kaŋ sahaabey wo kaŋ Annabi no n'i cawandi Kuraana, Annabi no n'i fahamandi nda Alkuraana, ngey wo si a bay. Sahaabey kaŋ Annabi no na hadiisey ci i se, ngey no ga bay haŋ kaŋ boŋ Annabi na hadiisey ci ngey se. Fahama kaŋ boŋ Annabi n'i fahamandi nda hadiisa, ngey no ga a bay. Kulu ni ma ka ka ne ni ma du hay fo hadiisa ra kaŋ sahaabey wo si a bay. Manti cimi no. Amma wo-din wo, ifo no i ga ne, fundi zalbu day no. Sanda bora si goro day, boro fooyaŋ no go no kaŋ kawlu se ngey wo. Au lieu kaŋ i ma ne, manti addiini goy no, ngey wo kay go day ga a te no bo. Ngey wo kala day ngey ma ye ka ka alsilaamataray ra mo, a si alsilaamataray ra mo. Ni di wala? To, jama wo-din mo, wo kaŋ a te nooya, wo-din mo a manti cimi no. Zama da Alkuraana ra no a go, Annabi ga sahaabey cabe, Annabi ga a goy. Da hadiisi ra no a go, sahaabey ga faham kaŋ yaadin ga no Annabi go. Amma bora ma koy sanni yaŋ sambu, sahaabey te ya, sahaabey te ya, hala ba boro fo ma yaaru ka ne way Irkoy bumbo na mawlidi te, way Irkoy diya bumbo na mawlidi te, way Annabi sahaabey na mawlidi te. Kaŋ mo alsilaamataray wo si mawlidi bay bumbo no lay, kala day sahaabey banda, taabi'uney banda, atba'u taabi'iney banda, nga no i ka ka sintin Egypt, bonkooni mo no na sintin. Mate no i ga te ka ne Irkoy na mawlidi te? Mate no i ga te ka ne Irkoy diya na mawlidi te? Mate no i ga te ka ne Annabi sahaabey na mawlidi te? Ni di wala? Jama wo-din mo wo kaŋ i ne no. Jama fo mo haamay ka tun, i ne ngey wo ngey si daliili sanni ra, amma bora ba a mana ba ngey ga a te. Ngey wo, ngey si kande daliili aaya wala hadiisa, amma bora ba a mana ba ngey ga a te. Iri ma ne yaadin nooya, bora ba a mana ba araŋ ga a te. Zama yaadin day no annasaarey mo ci, kaaba kwaara borey mo yaadin day no i ci. I go g'i fahamandi beene, i go g'i fahamandi ganda, ngey mo ne bora ba a mana ba ngey si ngey wana naŋ. A ka gar hala sohõ i go no i go ga a te mo. Yahuudey mo ne ngey mo bora ba a mana ba ngey ga ngey wana te. Zinateerey ngey mo ne bora ba a mana ba ngey ga ngey wana te. Zayey mo ne bora ba a mana ba ngey ga ngey wana te. Bora ba a mana ba ay g'ay goyo teeyaŋo si cabe kaŋ addiini goy no, a si cabe mo kaŋ cimi no. A si cabe kaŋ cimi no, a si cabe kaŋ addiini goy no. Ni di, jama taacanta, i sanno kaŋ i ci. Yaadin ga, mawlidi, alsilaamataray si a bay, manti alsilaamataray goy no. Da bora ne nga go ga a te, manti alsilaamataray goy no, manti addiini goy no, wo-din bora no a ga guna. Amma da day bora ne alsilaamataray goy no wo kay, addiini goy no, gomni goy no, sufuray goy no, wo-din bora ma kande daliili, a si du mo a daliilo. Kala day da a taari aaya ga, wala a taari hadiisi ga. Wala binde bora ma koy ka ne, alfaga fo no ne a ga boori, alfaga filaana no ne a sinda taali. Alfaga filaana no ne a sinda taali. Man no Annabi ne i ma dondon da alfaga din? Annabi mana ne i ma dondon da alfaga din. Annabi mana ne kala alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Araŋ m'ay sunna gana nda khalifay sunna. Khalifay mo nga nda sahaabey no care ra. Da hadiisa ra kaŋ Annabi ne wo kaŋ boŋ nga nda nga sahaabey go, wo-din no ga ci cimo. Amma ni ne alfaga fo kaŋ ka bi fo da alfaga fo kaŋ ka sahaabey banda, kaŋ ne haya sinda taali, a ka gar alfaga bumbo sinda daliili nga sanno boŋ. Wala haya kaŋ alfaga bumbo ne ka ci nga daliilo, manti daliili no, da boro na guna boro ga bay kaŋ wo kaŋ alfaga go ga ci si a ra. Day i ma ne alfaga din ciyaŋo a ma hima sanda aaya, i ma ne bora ma kande daliili, way nga kande daliili, ifo ga ci daliilo, way alfaga filaana ka ne. Ba alfaga din no na mawlidi sintin, da a si alsilaamataray ra, manti addiini no. Sanku fa binde, alfaga wo ne a sinda taali day no. Ni di wala? Nga se no i ga ne, yustadallu li af'alil ulama'i, wala yustadallu li aqwalil ulama'i, wala yustadallu biha. Bayraykooni wo, da a na sanni ci, wala a na goy goy, daliili no ni ga ceeci a goyo se wala a sanno din se. Da a gonda daliili, ma gana a boŋ. Da a sinda daliili, a bumbo goyo hinne si naŋ a ma te daliili alsilaamataray ra. A bumbo sanno hinne si naŋ a ma te daliili alsilaamataray ra. Nga se ni ga ka gar, boro yaŋ go no, i na cawyaŋ kulu cinte bo. Amma za day kaŋ i na taari sambu ga ti ngey ba, taari no i ga sambu ga ne ngey ma daŋ addiina ra ka te addiina. Nga sabbay se ni ga ka gar, da i ne bora se a ma kande daliili, daliiley kaŋ bora ga koy kande, wallahi ni ga miila hala jaahil bi no, a si hay kulu bay. Zama ifo se? Taari se no a go ga faasa. Taari mo si du daliili Alkur'aan, kala day da boro si bay. Taari si du daliili hadiisi ra, kala day da boro si bay. To, nga se no ni ga ka gar bora din nga bayra kulu, da a ne nga ma daliili ka mawlidi se Alkur'aan ra, ni ga donda. Zama ni ga ka gar a sanno go waani, aaya go waani. Yaadin ga ni ga donda, zama a fahama mana to nda nangu kaŋ a ga hin ga bay kaŋ haya din sinda daliili aaya din ra. Da a ne nga ma mawlidi daliili ka hadiisi ra, ni ga donda, nga nda nga bayra kulu. Zama ni ga ka gar a sanno kaŋ a go ga ci go waani, hadiisa go waani. Ni di wala? To, mawlidi alhaalo nooya, manti alsilaamataray goy no. Iri ma bakar mo iri fundey se. Da bora ga ba nga ma borey tunandi kulu, boro boona se no a ga ne ngey ma haw daŋ ngey kambo ma si kaŋ. Ngey ma si yadda boro kulu ma ngey goyo yankar. A ka gar boro kulu sinda wane alsilaamataray ra. Alsilaamataray ra boro kulu sinda wane. Wo kaŋ go alsilaamataray ra, da a go a ra, bora kulu wane no. Da a si a ra, manti alsilaamataray wane no, yaadin ga manti alsilaamey wane no. Yaadin ga, ma si boro fooyaŋ ye waani ka ne i se, araŋ ma gurjay, araŋ ma si yadda. Boro kaŋ ne araŋ goyo si no kulu, araŋ ma si yadda, araŋ ma bora di yanje. A ka gar alaahara borey din kulu ga tun ni banda. Ni go g'i tuutu ka ne addiini goy no. Ni go g'i tuutu ka ne annabi fonda day nooya. Ni go ga taari i se mo no. Alaahara i kulu ga tun ni banda ka ne ni na ngey zamba, araŋ day ga care laali. Irkoy subhanahu wa taala ma iri fahamandi. Nga se ne no iri lokaco nin no. Irkoy subhanahu wa taala ma iri cabe cimo, a ma iri gaakasinay iri ma bay kaŋ cimi no, a ma iri gaakasinay iri ma gana. Irkoy ma iri cabe taari, a ma iri gaakasinay iri ma bay kaŋ taari no, a ma iri gaakasinay iri ma mooru taaro. Irkoy subhanahu wa taala ma albarka daŋ iri se iri raaja ga, da raaja goy-teerey, da raaja waazukoyey, da raaja hangankoyey, da raaja gaakasinaykoyey. Irkoy subhanahu wa taala ma raaja te iri se aljanna furoyaŋ sababu. Irkoy subhanahu wa taala ma kande iri se lakkal kanay iri wane laabo ra, da alsilaamey laabey kulu marganta ra. Irkoy subhanahu wa taala ma kande iri se albarka hari iri wane habey ra, da iri wane laabo wane muraadey ra. Irkoy subhanahu wa taala ma iri jine borey ka waafaku nda care. Irkoy subhanahu wa taala a ma laabo jine borey da laabo ra goy-teerey, a m'i ka waafaku nda care. Irkoy subhanahu wa taala ma kande dogonay kaŋ borey i ga laabo ce dira boriyandi nda. Irkoy subhanahu wa taala ma ta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.